صاحبك أنا راكبك يا طنوبيل يا جميل محلك من ورا صاحبك أنا راكبك مطرح ما تروح نوضوا يا ناس الرباك تاعنا راهو يصوني. الله احنا واجدين يا طوموبيل يا جميل محلك يا طوموبيل يا طوموبيل يا جميل محلك يا طوموبيل. صباح الخير عيشة. صباح الخير خالتي فاطمة. صباح الخير عيشة. صباح الخير سليمة. يجي نساعدوا عمر ويدايا كل صباح ينوضنا بالغنى. ثقيلة مبدوعة. عملتي مظهر. أعطيني طريف لي. الله احنا واجدين وين يا الطنوبيل ورانا جينا أو يا دعايني أو رانا جيناك أو ناري يا نار أو يا لغوات وحلوا السرايات أو للاكم جات وناري يا نار. خموس على بنتي. صباح الخير زينب. تبقاو على خير. أنا نقول لكم تبقاو على خير. راجلي اليوم يجي يديني لداري جديدة. بارح في الليل ملك الملائكات وقف عليا في المنام. ايه لابس برنوس ابيض وكلامه شحال حنين وثقيل. تعرفيش قال لي وجدي روحك يا زينب كي عمر يغني يا طنوبيل يا جميل محلاك. راجل كيجي يديك في الطنوبيل. وقال لي الملائكات صف على اليمين والاخرين على الشمال ومرافقينك ويرشوا فيك بالمظهر. قال لي ومخرجينك ويغنوا يا طنوبيل يا جميل محلاك. كي زينب كيما في زوج مهابل. رد بالك الياس كاش نهار تاكلك. قولي لي واش طيبين اليوم؟ سردين كل يوم سردين. قول واسكت يا قليل. نسيت بلي باباك سياد. وهذا ما يعرف سيد غير السردين. البحر معمر مرنوس كلب البحر كروفات وهو سردين. 10 دورو قيس اتصلوا بيا باللحم وانا شبعت. تاكل وحدك يا واحد المكراش. ميميس اي طازي رواد جوز كيف طلعك برافو شامبيون. صباح الخير زينب. كان نعرف بلي الزواج اللي بريها اليوم نخطبها. ميميش لو سوليتير يبوز زينب لا فولي. زينب لا فول يا بغل. مراك تعلموا في المسيد. جوزوا الوقت وكان ماشي الشيخ ما نروحش كاع. هو اللي يظل عمر راسك يا حمار خليك من لابوكس ما تجيب لك والو. باباك عنده الحق. لازم تعمر راس قد ما نجمت. وشنو الدبزه تاني اللي عنده هنا في المخ وعنده هادي ما كان حتى واحد ينجم عليه. كي زورو قول لي ميميش خدمت مليح هاد الليله. لا كلاس. البارح على 4 تاع الصباح كنت في الكاباري لو سولي. ما كان حتى واحد غير الباترون وخيك ميميش. تخبيت له في البيرو غير دخل درت له الكابوس هنا وقلت له تيبور ديمار. ومن بعد قلت له فارم لي زيو بيان ونعطيه ضربه. اي وجاتني بلا عقل. وش بيك بلا عقل؟ قصر معك حنوني في ياسر. ميميش تسلف لي دراهم. تحب تقول نعطيك دراهم كيما حبيت. ميميش لو روا دو لا كاسبا. سولي شامبيون. والله ان شاء الله ما كاش. ان شاء الله ما كاش. قرو ما كاش. رنشال ما كاش. قرع شراب ما كاش.
اخي بلاد مكاش يا اخي. يا عمري يا مبربرو. الحمام اللي والدتو مشى عليا، ما بقى لي نسمع صوته في رصامي، ما بقى لي الدنيا ما ندير امان. عمر بركي ما تقول هاي فيك سنان حكمك. اللي والدتو مشى عليا، بركي ما تقولي واحد البوندي. الحمام اللي والدتو مشى عليا، ما بقى لي نسمع صوته في رصامي. واش راك يا زينب؟ ما بقى لي الدنيا ما ندير امان. في هاد الدار تاع المهاب انت العاقله فيهم. مشى عليا. هاك يا زينب شربي مرقه. زيد عليه زيد عليه. صباح الخير يا سمينة. صباح الخير الياس، هاو جاي. صحة. انقار شامبيون. عس روحك. انقار. براك. ياس روح مشيت ليهم. سيف عليا. واش تحبت ولا في ماما يا اخي حالها يا اخي. ما دارش فيك الحال تروح تقرا. ما تنساش تسناني في الخرجة. واش نديرو؟ روحوا الباب زين خلصنا الكتاب. مالا راك مرفه يا ها. سوية. وانت وين تروح له؟ وين حبيت نروح؟ بورتي مادام بورتي ميسيو. جامع اليهود. واه ياك باب الواد. ما تنساش على 11. خاطيك على 11. زيد عليه. بورتي مادام بورتي مسيو. بورتي مادام بورتي مسيو. بورتي مادام. بورتي مادام بورتي مسيو. بورتي مادام بورتي مسيو. بورتي مادام بورتي مسيو. بورتي مادام. Mesdames et messieurs, la tomate, la pomme de terre, les petits foies. Allez, mesdames et messieurs, arwah, tomate, chou, batata, arwah. Aïe, tomate, chou, batata, jubala. Aïe, mesdames et messieurs, avancez, mesdames et messieurs. السما زرقاء ومعيشتنا مرة، الشمس ضوية تبعت في أنوارها ومعيشتنا مظلمة. هذا اسمه محمد، مكتف محكوم. بصح محمد عارف روحه محكوم. محمد عارف روحه محكوم، بصح انتم جاهلين حالتكم. درك تشوفوا كيفاش محمد راح يتخلص من حباله، بصح كيفاش راح يتخلص من سلاسله. بصحته برك لا وحده ما تكفيش. محمد راح يتخلص بصحته، لكن بخصوص يستعمل ايمانه. انعم ايمانه. شوفوا يا محمد، النار تحرق في قلبك، الدم يغلي غليان في عروقك، افطن ونوض، ارفع راسك السماء تشوف الضوء. الضوء يفتح لك عينيك تتغذى من الكتاب، والكتاب يقوي ايمانك. هيا راك نط يا محمد، كسر سلاسلك يا محمد، كسر سلاسلك. يا خوتي شنو هذا الكتاب؟ هذا الكتاب يساعدكم باش تخلصوا من سلاسلكم. واللي ما عرفش يقرا يا خوتي ما عنده غير يطلب من خوه من صاحبه. الله أكبر يا خوتي، الله أكبر. La France est reliée à l'Algérie et à l'Afrique du Nord par la mer Méditerranée. On peut donc dire que la mer Méditerranée traverse la France comme la Seine traverse Paris. Mais comme nous allons le voir sur le globe terrestre, la France, malgré son immensité, ne représente qu'une petite partie de la Terre. Là, voyez, regardez bien. Là, c'est la France. Elle a la dimension d'une petite tache sur la planète. La Terre est composée de continents, 5 continents. L'Europe, l'Afrique, l'Asie, l'Amérique et l'Océanie. Et chaque continent est composé de pays. La Terre est un astre, et comme tous les astres, elle est ronde. Elle tourne autour de son axe, comme ceci,
en 24 heures. Et elle tourne autour du Soleil, comme cela. Tiens, qui peut me dire en combien de temps la Terre tourne autour du Soleil? Tiens, toi, Mésiani, qui passe ton temps à discuter, dis-moi, en combien de temps la Terre tourne-t-elle autour du Soleil? Le soleil tourne autour de la Terre en un jour, madame. D'abord, ce n'est pas le Soleil qui tourne autour de la Terre, c'est le contraire. C'est la Terre qui tourne autour du Soleil. Et qu'est-ce qui te fait dire qu'elle tourne en un jour? Madame, le matin, le soleil se lève par là. Et le soir, il se couche par là. Ça fait un jour. Silence, silence. Écoutez-moi bien. La Terre tourne autour de son axe, comme ceci, en 24 heures, soit un jour. Et elle tourne autour du Soleil en 365 jours, soit une année. Tiens, Mésiani, dis-moi, quel âge as-tu? 14 ans, madame. 14 ans. Eh bien, on peut dire que depuis ta naissance, la Terre a tourné autour du Soleil 14 fois. 14 ans, 14 tours. Et vous, madame, vous avez combien de tours? Un tour, 2 tours, 3 tours. On vous demande au 4 secrétariat. tours, Bien, j'arrive. 5 tours. Mésiani, surveille la classe. Oui, madame. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. والله غير دختي الخاوة. شي خاقات لا تيغ التون يا اخي فستية حسبتها بالون. لو كان لاتيان التون كيما قال ها احنا تاني ندورو معاها هكذا وراسنا يكون لتحت ورجلينا الفوق هكذا شوفوا مليحة هكذا راني نشوف فيكم اونوفر Alors, Mésiani, au lieu de surveiller la classe, tu fais le pitre. Donne ta main. Donne ta main. L'autre. Qu'est-ce que tu dis? J'ai rien dit, madame. J'ai dit merci, madame. Oui, à ta place. Et la prochaine fois, tâche de parler en français. الياس يا الياس ايا محينك راي حاكمه ايا ايا Allez, Yolette, dépêche-toi. Ça y est, madame, ça y est. اقفز اقفز ليه؟ يا اقفز رايحات ما قاعد وش بيه؟ اقفز نعم. Posez les couffins là. madame. Aïcha! Madame, vous voulez pas qu'on nettoie le jardin? C'est une bonne idée, pourquoi pas? Oui, oui, madame. Aïcha, tu leur donneras le balai. ايام تاع باش ندبروا فيها وش بيك؟ قلت لهم انتوا راح ايه ما لبس الجدران باش تخدم هكذا اسمع راح تسوق من هيك لا
سيدي علي اطلع تشوف يا محاينك. يخا دي راهي زلطه يو. لا يا اخي داس ماك تشوف فيها راهي بالمايو. اضحك يا جاح ماك تشوف فيها يضحك معانا. نقدر عملوا فيها في السينما. وسطو كاميريكا. ديريكسيون باب جزيرة. يمشي. اسمع شوف على بالك في ستوك امريكا جابوا حوايج جديد هما كاع والله العظيم. غدوة نروح العشية عندي رونطرينمون. واش تحبيت لنا شامبيون دي موند ولا كيفاش؟ هاي الياس مزياني شامبيون دي موند توت كاتيجوري. باش تولي مالا شامبيون دي موند يا عمي يلزم لك تاكل بيفتيك ماشي السردين. فهمت؟ شوف راهم بكوا بزاف. واش روحوا شوف انت واش تميز. J'ai rien fait, monsieur l'agent. J'ai rien fait, moi dit. J'ai rien fait. On n'a rien fait, monsieur l'agent. Moi dit. Monsieur l'agent, mon ami Sidi Ali, il n'a rien fait. Descends toi aussi. C'est une belle somme. Hein. Et où avez-vous volé cet argent? On n'a pas volé, monsieur l'agent. On a travaillé, monsieur l'agent. Vous avez travaillé. Et ça, c'est votre outil de travail? C'est un jouet, monsieur l'agent. C'est un jouet. Eh bien, nous allons bien jouer à présent. Mettez vos mains contre le mur. Ne le frappez pas, monsieur l'agent. Mon ami Sidi Ali est malade. Tais-toi, espèce de voyou! Hé, Gomez, il y a un des gosses qui a perdu connaissance. Merde alors. Réveille-le et fous-les dehors. Fis ça. Voilà, ça ira. Oui, c'est une simple crise d'asthme, ma sœur. Allez, t'en fais pas, mon petit. On va te tirer de là, va. Monsieur, il va pas mourir, Sidi Ali. Mais non, il va pas mourir, ton Sidi Ali, mon vieux, mais non. C'est la police qui l'a frappé, monsieur. La police? Mais qu'est-ce que tu me racontes là? Oui, c'est la police, regarde.
Bon, ça va, vous pouvez entrer le voir. Allez-y. Portez madame, portez monsieur. Docteur, vous devriez signaler ces coups dans votre diagnostic. Bon, ne vous inquiétez donc pas, ma sœur. Hein? Ils ont toujours l'habitude de se battre. Vous les connaissez donc pas, non? Alors... S'il meurt, qu'est-ce que vous direz? Oh, mais ne vous tracassez donc pas. Et puis vous connaissez les Arabes, hein? Ils diront c'est le mektoub, alors. Allez, mais je vous dis qu'il est tiré d'affaire, votre petit malade, là. Qu'est-ce qu'on fait avec les suspects? Ben, tu leur donnes la bastonnade et tu les fous dehors. Ouais, là-bas, déjà arrivé. Ça va y aller. ولاد حمد متيقرو وغانيقرو لابيريتيف ان باسون 4 100 100 500 ايو هيا طولوا بزاف ديو بزاف هيا متيقرو وغانيقرو لابيريتيف ان باسون هاي هاكاكم بعد تصرف هذه هاي 4 100 100 500 هاي طاولوا بزاف ديو بزاف هاي جيب واش جيتي فهمتنا؟ راني جاي ستريك. موح Buscarta tudo. واش راك تعمل في حومتنا؟ جاي ستريق. جاي الطريقة ممنوع. رانا كيرا مع حومتكم، ما على بالكش؟ ما على باليش. ما على بالوش يا راكو تسمعوا، ما على بالوش. واش نديروا له صغار؟ نحوا له سلطة. نحوا له حوايجو. نحوا له دراهم وخير. عندك دراهم؟ ما عنديش. ما عندوش يا درك نشوفوا. شوف نوضي لا راك راجل نوض. ما تدخلوش روحكم نتوما، ما تدخلوش روحكم. نوض موح نوض اعطيه موح. نوض قلت لك نوض. نوض موح نوض اعطيه موح. نوض موح نوض اعطيه. موح اضرب ارفد واش كاين هيا انت ولا تخسروا بركينا الله برك وليدو ما تخافش نصر بالك على هذه الفروخه حتى نولي ها هنا نسكن. هنا
39 سيدي محمد شريف. اسمع الياس، عرف باللي اللابوكسية فيها لي كومبين دراهم بزاف بقى على خيرتك. سلامة الياس، تهلا في روحك. اسمع يا الياس، وين بوكسي؟ المولودية. نعم، تحيا المولودية. ميميش السوليتير يسكن هنا. هكذاك الياس، هكذاك اعطيه اعطيه. نوض يا جايح، نوض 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 نوض. واحد جبد الموس وحب يشمتني، مزيه تكتاك سلكني. شكون تكتاك هذايا؟ واحد الهوزي يسكن في الحومه التحتانيه، نحى الموس الموع ولا حلو بكتبي. حب يعطيني الموس، قلت له ما كان لا الدبزات كفيني. صحة. سيدي علي قد كيما روح تشرب دواك. انا جاي الياس. كبرتي ياسمين ها؟ وانت قلنا كبرت الياس. رجعتي شابة. يا الياس، حقا الياس غدوة تروح للمسيد. ماني سرح، لو كان يسمع الشيخ يدير لي تشقنانة. ولاش بابك مازالو نية، مازال ما فاق بلي مسيد تاعك هو لا بوكس ها؟ راك فكرتني، ارقد ارقد. وما تشخرش علينا يرحم بابا. ولاش تنشد روحك، راه قدوة بوكسي ها؟ شكون انا؟ شكون مراتك انت؟ راه قدوة بوكسي، غوش دروات غوش دروات ها؟ Ils pas les cartes du dessous, hein. Ça va, t'as pris. Mais joue ton atout, mon Dieu. J'en ai pas, monsieur Simon. Mais non, ils vont nous mettre dedans. On joue pas à la belote parlante ici. Voilà, puis. Voilà. Ça va. Je coupe. Et voilà. Et voilà. Repique. Et voilà. À toi, Raymond. Si tu joues bien, ils sont bons. Encore. Voilà, c'est bien. Ah non, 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 non. Tu vois, tchèque, tu joues comme un arabe. Et chef, tu parles comme ça dans la... Et moi, je suis plus ce que je fais. Pas la belote parlante ici. C'est bien. À tout mettre et dedans. On en est chef.
J'ai une grande nouvelle à vous annoncer. Mimiche. Quoi, Mimiche? Mimiche le solitaire. Je connais où il habite. Formidable. Continue, Tchèque, continue. Il habite à la Casbah. Rue Sidi Mohamed Chérif et c'est de la basse à cachette. C'est bien Mimiche le solitaire. La nuit, il attaque dans la ville européenne et le jour, il se cache dans la Casbah. Et comme les loups, on va le coincer dans sa tanière. Marcel, tu prépares une équipe de policiers pour demain matin à l'aube. 4 policiers arabes, plus toi et moi. Merci, Tchétchèque. Bravo. Tu es un grand. Merde, il s'est trompé. Salopard, il a filé. اسمع سيدي علي ما نعرفكش مليح انت كيما صاحبك تقرا ولا واش؟ ما نقراش انا نخدم. تخدم؟ وين تخدم؟ بورتي مدام بورتي مسيو. كيفاش؟ بورتي مدام بورتي مسيو. بورتي مدام بورتي مسيو، واش هذه بورتي مدام بورتي مسيو؟ حمال في المارشي. ايوا واش هو مارشي فلوس بالواد؟ بالواد جمع اليهود بارتو وين جات كلت. ميمي الياس وسيد علي خاوتي الصغار. هاي في خاطر ميميش. ميميش يا خويا ولا غير حفريت ونصياه. واه ميميش لو سوليتير واحد ما يقوم له بسبيل. واحد ما يقوم له لو سوليتير انا نشهد له بزوج يدين بصح على حسابكم وينكم. ميميش عمره ما خرج من الخصبه واش بيه. بصح قلت انا لو كان تشوفوا قولوا له بلي انا مخبي لهنا. صح تكتك الا لقيتو راني نقول. ما تنساوش. انت كيما قلت لك ميمي إلا جاوك الزوج هذوما عارفين كاش تقومي بيهم وكيما ينبغي. قصدم ما تقلقوش باش نرد بالك طلع على المدار تاعك. خدم له 5 6 اجبد روحك. خدم له يدك ترى كي تكون مقابلني احزر باش انا ندير يجيك ونضرب. فهمت؟ الياس هذا هو المسجد ديالك لا بوكس هاي فيك. سي محمد اليوم الحد ما تحبش المولودية؟ نحب المولودية بصح ما نحبش البوكس نحب الفوتبال. سي محمد الولد عنده كارير هي
نحضر مقابلة ثانية في نصف الأشبال ما بين بودربالة حسن من الوداد ومزيان الياس من المولودية. هكذاك يا وليدو هكذاك يا وليدو. شامبيون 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 شامبيون. بيع هنا ولا كش ما سمعتش فرحان. شكون؟ الياس حل. ميميش Allez, main, champion. Ouais, c'est rبحت. Deuxième round, arrête l'arbitre. تعرف سلكت لها بشعر. حبيت نقول باللي بيعها ما فيهاش، وباش نبقى هنا عند اختي ما نجمش. اسمع ميميش، نعرف واحد يقدر يعاونك. اسمو تكتاك، يسكن في الدوزيام. تكتاك ماشي ماكرو. اواه ماشي ماكرو، هزي وش بيه؟ هزي؟ انا ما نحبش الهزيه، كاع يخدموا مع لابوليس. لا ماشي تكتاك، كشف تكتاك واش دار لابوليس ما خلالهمش، سبهم بزق عليهم، نوض الحومه عليهم. ما يغدكش الحال ياس. تعرف على سموني مش لو سوليتير، على خاطر ما عندي الثقه حتى في واحد غير فيك انت واختي مسكينه، وما يحس بالجمره غير اللي كواتو كيما حبيت. وهذا تكتك تعرفو مليح. ما نكذبش عليك، هادو 3 ايام اللي تعرف به، بصح تعرفوا شنو؟ يدو ماشي ليه. كان يخبيني يومين ولا 3 عنده ما نقولش لا. يقبل، ولا حبيت نروح نشوفه في دارو. الي بونكو. صحة ميميش. صحة تكتاك. راك هنا في دارك. الله يخليك. يومين ولا 3 برك. ولاد البلاد لازم نتعاونوا. ترفدني وانا رفدك. صحة. هذيك هي بيتك في السطح، عليك لا ما نضمن. انت تنجم تشوف كل واحد وحتى واحد ما يشوفك. هكذا لكش مزقات ولا كش حاجه عندك منين تعرف. شوف ليكا قبال طح في الدوزيام، من هنايا الجوج عيون، ومن هيكا روح من عندك الزنيقه هذيك طح في حوان سيدي عبد الله. ها؟ يعطيك الصحة. يعطيك الصحة. ودرك نحلوا لها قريعة
لا لا بصحتكم، انا راني عيان ولازم نروح للمسيد. روح للمسيد، خفت من يمك خويا. على اسمع يا غدوه بالك تنسى. عمر يا طونوبيل، عمر عمر يا طونوبيل. ياس رحت شري. ديما زينب وقت زاروها الجنوب. يا حفيظ يا ستار، شوف هاك جيب ريت لحليب وثلث خبزات. قولي لي عمر انا ما نمشي. راه مريت شويه عنده شويه حمى. هاك غا ولا صح بوليد. عمر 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 يا طنوبي. عمر يا طنوبي. عمر داك الخطرات الكلامي مش يا خو. ما تخافش على ميميش شبيه. وش يا الكافور يا خو. هو ماشي غونغستر، ميميش امريكاني مش بيه. عمر غني صح اخويا. ما غنيش. عمر وعلاش؟ زينب علاش يا اختي علاش؟ زينب راجلكم في باب جديد سناك بالطوموبيل. شعبان روح جيب لي شويه. خلاص زينب خلاص اختي خلاص. اهبطي خلاص زينب. يا طوموبيل يا جميل محلى. وطوموبيل يا جميل محلاك، مين ورا صاحبك انا راكباك. وطوموبيل يا جميل محلاك، مين ورا صاحبك. راحت الزوجي يا بنتي، راحت الزوجي. مطرح ما تروح بيتنا عروسة. اسرع شمال ويمين. ميرسي. Allez la chercher s'il vous plaît. راحت الزوجي يا بنتي، راحت الزوجي. عم جاو يديوك لدارك، يديوك عروسة. رايحين يديوك يا بنتي عروسة، رايحين يديوك لدارك. بوسي روحي بالسلامة يا بنتي. بقاو على خير. انا نحبكم، انا نتوحشكم. بقاو على خير. بقاو على خير. بقاو على خير واحنا مشينا، واللي حبنا يحوس علينا. بقاو على خير، بقاو على خير يا سيد الازياد، يا سيدي قلبي يا مولا بغداد. بقاو على خير، بقاو على خير يا سيد الازياد، يا سيدي قلبي يا مولا بغداد. بقاو على خير، بقاو على خير. توحشكم، انا نحبكم. بقاو على خير. نجي نشوفكم. يا طنوبيل يا جميل محلك، من ورا صاحبك انا راكبك. يا طنوبيل يا جميل محلك، من ورا صاحبك انا راكبك.
دينا سبيطار مع بلتاع رويسو. كي وصلنا مات زينب ترتقت. زينب قالت لنا كيف شوفوا داري شحال بيضاء وكبيره. مسكينه حسبت السبيطار دارها. كي وصلنا زينب ترتقت بالبكا. قالت لنا ما تحزنوش راني نجي نزوركم مره على مره. تعرف قطعت قلبي. انا نمشي نتبك وراح تبكيني معاك كاع. Yes, hi. J'ai une nouvelle qui vaut de l'or. Et cette fois, hein, j'espère que vous n'allez pas la rater. Hein. Mimiche le solitaire, il est chez moi, dans ma maison. C'est extraordinaire, Tchitchek. Comment tu as fait? C'est un petit garçon du quartier, Elias Mouziani, il fait la boxe comme ça. Alors, il me l'a présenté. Vous devinez le reste. Hein. Formidable. Michel, verse à boire. Et le 421. Oui, monsieur Simon, tu sais, l'autre jour, j'ai voulu te dire, il faut pas l'arrêter dans le quartier. Il faut pas que les gens ils savent qui c'est qui l'a donné. Il m'a targonné quand même. Hein. Bien sûr, Tchitchek, tu penses bien qu'on n'a pas envie de te perdre, mon vieux. Hein? Alors? Écoute, monsieur Simon, lui, il sort de sa cachette à la tombée de la nuit. Alors vous postez vos armes soit derrière la maison, soit à côté de la maison. Et quand il sort, vous le suivez. Et vous ne l'attaquez qu'une fois quand il sort de la casbah. Femna, quand il sort de la casbah. Voilà. Et pour ça, je vous ai apporté un plan avec tous les détails. Voilà, monsieur Simon. Bien. Ouais, très bien. Très bien. Tiens. Moi, autre chose. Lui, il ne va pas rester à la maison plus de 2 ou 3 jours. Pas plus. Nous l'attaquerons cette nuit. Et je dirigerai personnellement l'opération. Ouais. Allez, à ta santé, Tchik-Tchek. Allez, bah, ouvre le jeu, là. 1, 2, 3. Mimiche! C'est fini, le solitaire.
Relevez sur la carte les principaux fleuves qui irriguent la France et inscrivez sur votre cahier le sujet de la leçon. Et travaillez en silence. يا جمال شحال يقول لي فلوف كي يغي لا فرانس لي بولا لا فرنسا ما فهمتش. وعلام واد الحراس مشان يجيو في لاكارت. واد الحراش ماشي في فرنسا يا حمار، في الجيري. Silence. Travaillez au lieu de chahuter. Lias. الياس يا الياس سيد علي واش كاين ميميش حكمته لا بوليس. Qu'est-ce qui se passe? La police, madame, la police. Quoi, la police? Quoi? Allez, sortez en récréation. Vous finirez votre devoir après. Méziane, qu'est-ce que tu as? Méziane, écoute-moi. Sors d'ici! Allez-vous-en, sors d'ici! هاكا ليلو شباك. جاوب على المقام.
تحضي راسك كل نذبحك يا الياس وتروح الكرسي يمات. غوني مسعود ناشكر فاروق حسن فهمي نور الدين طلبي سعيد عمر بركادي حسن رمش لغبي بوزيدا سعيد بوديسا شريف حمودان الدين ويا يايدير حسن في رشيد بن محمد علاوة بغداد بن علي صلاح علي فاي محمود عيد منش عزيز دي ميميش ميميش المدعو للسوليتير شارع ونحكم عليه ب20 سنة حبس، وبحيث كان معتبر إنسان متمرد خطير حولوه لحبس لامبيس وين كان لازم يكمل طول المدة نتاعو. من ذاك النهار فكرة واحدة بقات ساكنته، الهربة مهما كان الحال. الياس بعد الهجمة اللي ارتكبها ضد تشكتشاك وقفته الشرطة وبعثته لبير خدم. في المدة اللي كان محبوس فيها الياس ندم على حاجة واحدة برك، هي اللي ما قتلش تشكتشاك الخاين. الجزائر 1954.
بعد ما خرج في 1952 الياس رجع لحياته العادية، ولا راجل متموم ورياضي كامل مجوز وقته بين الخدمة والملاكمة. الياس صاب خدمة عند خياط في باب عزون. Monsieur Benayoun. Monsieur Benayoun. C'est toi, Lies. J'ai dormi un peu. J'ai livré toute la marchandise. Voilà l'argent. Merci, merci. J'ai fini, Monsieur Benayoun. Je peux partir? Ouais. Au revoir, Monsieur Benayoun. Au revoir. تحت الوان فريق المولودية الياس رجع ملاكم مقفوي. في 1954 حقق عدة انتصارات. في 6 جانفي الياس يربح بوفيس بالضربة القاضية. في 27 أفريل الياس يربح شرشالي وينتصر في دورة مارسيل سيرفان. في 30 ماي الياس يربح بوديسا ويتأهل للدور النصف نهائي نتاع بطولة الجزائر. السلام عليكم. السلام عليكم. تعمل سبور تشارك في المولودية، سي الكلوب هو المشهور في شمال افريقيا. عالقول نبدا نغني من جهتو راني مهني، تو لو موند روكوني تقول سبع يا خويا. دروا وشحال خفيف يلعبوا طريز اكتيف، يلحق البالون بالسيف هكذا نحب انايا. يا اللي تحب يا اللي تحب تعمل سبورت شارك في المولودية، سيلي كلوب هو المشهور في شمال افريقيا. Alors, c'est un club sportif ou un club politique? Non, monsieur, c'est pas politique, c'est un club sportif. Mouloudia. Tu connais le Mouloudia? Faites gaffe! On ferme et on s'en va. Fini le Mouloudia. Ne vous énervez pas, chef. On est content, c'est tout. Notre boxeur Mziani, il a gagné, alors on fait de la musique. Le Chabi. Vous connaissez pas le Chabi, chef? La Casbah, les enfants du pays, quand même, chef. Ça va, ça va. Mais alors vous allez faire de la musique, et uniquement de la musique. D'accord, chef. Sinon, je ferme tout, et on s'en va. D'accord, chef. Compris? D'accord. D'accord, chef.
Alors, chère madame. Ben, je pense que les épaules sont un peu trop larges et qu'il faudrait peut-être les reprendre. C'est fait exprès, Un madame. centimètre c'est fait de chaque exprès. côté. Ce n'est rien, ce n'est rien. Tu te retouches à gauche, une à droite. Voilà. Monsieur Benayoun. Monsieur Benayoun. Pardon. Monsieur Benayoun. Voilà. Voilà. Vous permettez 2 secondes, Je vous s'il en vous plaît. Excusez. Qu'est-ce qu'il y a, Lies? Papa, je suis occupé, non? Smiley, monsieur Benayoun. Qu'est-ce qu'il y a? Voilà l'argent des livraisons. Il manque l'argent de Madame Gilbert. Il n'y a personne chez elle. Ça va, tu passeras demain, après-demain. Oh, pas de problème, ça. Ça. Alors à demain, monsieur Benayoun. À demain, à demain. Au revoir, au revoir. Au revoir. L-I-E-S, yes. Tu l'as. Vas-y, attrape-moi. Je peux voir, je peux voir. Vas-y. Allez, Maria, vas-y. Vas-y, attrape-moi. Ah, je vais Maria, savoir, hein. vas-y, allez. Vas-y, attrape-moi. Ouais, chère madame, vous repasserez dans 2 jours, ça sera prêt. C'est d'accord, je vous remercie. Au Au revoir, plaisir, monsieur. madame, de vous revoir. Plaisir. À quelle heure je viens te chercher demain matin? À 2 heures. Au fait, hein, on va pas à Padovani, hein. On change de plage. Pourquoi? Parce qu'à Padovani, un arabe et une pied noire, tu sais, c'est mal vu. D'accord. Alors à demain. Salut. Il y a de la joie chez Benayoun, hein? Ça. Yes, c'est pas parti. Non, j'ai oublié quelque chose dans l'atelier. Ah. Au fait, monsieur Benayoun, j'ai gagné le pari avec vous. Quel pari? Le Mouloudi a battu le Galia à 1-0. Oh, il marquait les buts avec la main, alors, hein? Mais l'arbitre, il n'a rien vu. Allez, monsieur Benayoun, ça fait 1000 francs. Ah oui, c'est vrai. C'est vrai, bien vrai. Voilà, c'est ça. Non, 1000 francs. Ça suffira, la carte. Merci quand même. Vous voulez parier avec moi, Mouloudi à la CSE? Ah non, jamais. Parce que vous êtes des tricheurs, vous marquez les buts avec la main, alors... De toute façon, nous, on marque les buts avec la main, mais vous, les arbitres, ils sont avec vous. Alors on les quitte. Yes, vous les Arabes, quand vous ne trichez pas, vous cherchez la bagarre, la bagarre, la bagarre. Au revoir, monsieur. Voilà. Mouloudi, c'est ce. نعم. شكون انت؟ صح، انا رشيد. صحيت. ارسلوني عندك عند عمي سعيد الحوات العشيه على 7. عندك رونديفو مع واحد جاي من البعيد. انا عندي رونديفو. ايه انت الياس. شكون هذا؟ تسمح لي ما نقدرش نقول لك. كي تجي تعرف. وخليها في السر.
اي صح. على خير. في الامان. عمي سعيد، عمي سعيد. صح الياس. واش راك عمي سعيد؟ لاباس؟ غير بخير. صحيبك. ميميش. الياس. الياس. خويا الياس. ميميش. واش راك؟ صافا. برده. حبيت نقول لكم كي راكم مجموعين هنا باللي السرقه والخطفه خلاص. سي طاهر في لامباس قالنا ما لازم نسرقوا فرنسا، لازم تخرجوا فرنسا من بلادنا. وكي نخرجوا فرنسا من بلادنا سما خرجنا اكبر سارق من بلادنا. قلت نخرجوا فرنسا كيفاش؟ بالقوه، الاتحاد، الكفاح، النظام وكل شيء وكل شيء. بالقوه. كيفاش نعملوا مع الطيارات، لي طونغ، المدافع، البوابر؟ القرة مع فرنسا ماشي كيما القرة اللي تشوفوها في الفيلم تاع السينما. سي طاهر يسميها الحرب الشعبية التحريرية كيما في فلاندوشين. فرنسا لازم نضربوها بالرصاص في الداخل والخارج، والسياسة تلعب دور كبير. لازم العالم كاع يعرف باللي فرنسا ماهيش في بلادها ولازم لها تخرج. القرة مع فرنسا ماشي ماتش تاع لا بوكس، زوج من الناس يوزنوا كيف كيف وتحبسهم قاعدة. في الحرب الشعبية لعب لعبك، كل الضربات مسموحة. عمي سعيد، ميميش ولا عالم كبير. بدلت ميميش. بالسيف نتبدل ولازمنا كاع نتبدلوا. إذا ما تبدلناش نتكلوا كي هذا الميرلون، المقلي في المقلة والزيت. اسمع انت، استنيتك البارح العشيه في الصاله، وين كنت؟ علاش ما جيتش؟ كنت مشغول. مشغول؟ نسيت بلي عندك الشامبيونات وجدها. مانيش فاهم كيفاش تربح غوميز انا اذا ما تمرنش. وي هاي نهضر معاك وراه راسك. راني نسمع لك سي موح، راني نسمع لك. غوميز نحطو ربي كبير سون بروبليم. حبطو بلسان وي. ما تخمم سي موح. شوف نعطيك اون دو يولي شبان ميرلون كولا. وي اتواجد. هاي 1 2 3. اوف صحة غير صحة. ما عييتش. عييت. عييت ومعكم مستايا. Bonjour Maria. Je te présente Simouh, mon manager. Bonjour. Bonjour. Ah oui. عندك رونديفو على بها جبتني لهنا. قوميز نجيبو ربيك بيه وهو قوريه غلبته. ما تخافش سيموح، ما تخافش. يا وليدي افطن، هذه بعثوها لك باش تعييك. عدسه كومبين. سيموح هذه تخدم معايا ماشي قوريه، اسبانيوليه. يا وليدي مالطيه، قريق هي.
اسبانيوليه ولا ماشي اسبانيوليه، الروميه هي الروميه. Il a dit que tu es jolie. C'est gentil. Oui, c'est vrai, c'est vrai. بصح انت برك انا متمسخر يا الياس. On y va? Enfin? هذه وين مقوداته ياو؟ بوكسي يا الياس بوكسي. الله يكون معنا. Aïe. Ah, j'ai failli la voir. Je l'ai raté à 2 centimètres. Oh, Vas-y. tu parles. Ah, regarde, regarde. C'est nul. Ah, je l'ai eu. Bravo Maria, bravo. En tout cas, si tu bats pas Gomez, hein, on aura toujours des cailloux. Ou alors tu montes sur le ring à ma place. Ah non, ou alors avec toi. Tu sais Maria, maman a déjà peur de toi. Pourquoi j'ai l'air d'un boxeur? Tu sais, il a peur que tu me donnes des coups au cœur. Et toi, tu as peur aussi? Tu sais, j'ai pas peur des coups au cœur. Et toi Maria? Ah si, moi j'en ai peur. Ça fait très mal les coups au cœur. À ce moment précis, j'ai compris combien je t'aimais, et la sensation était si intense que mes yeux se remplirent de larmes. Ce matin-là, lorsque nous avons fui la famille des gens, j'ai eu la certitude que notre amour ne finira jamais, et que rien au monde désormais ne pourra le détruire. Sur cette île lointaine habillée d'azur, protégée par les récifs, bercée par le bruit sourd des vagues, je fais le serment de ne jamais vivre sans toi, mon amour. porte الزبلة أم جو راش تفطنوا به خمم شوي عسل. Du bordel. Ne bougez plus. À genoux. À genoux. Ben voilà, c'est là que j'habite. C'est calme. N'est-ce pas? Au fait, merci pour la journée. On a passé une très bonne journée. Je te vois demain. Non, pas demain. On est dimanche. Pourquoi tu vas à la messe le dimanche? Non. Ne bouge pas. Ne bouge surtout pas. Qu'est-ce qu'il y a? C'est la bande à Marcel. Retourne-toi vers moi. Salut Maria. T'aurais pas du feu? Non, j'en ai pas. Marcel, viens voir, viens voir. Oh, tiens. Un arabe, c'est pas vrai. Alors Maria, tu sors avec un arabe maintenant? C'est pas gentil ça. Hein? Non, écoute, c'est un copain. Laisse-le, d'accord? Copain. Un arabe. Tu entends ça, Michel? Maria, rentre chez toi. Non, écoutez... Je t'en prie, rentre chez toi. Rattrape-le, Michel, rattrape! Avance, Rouleau. Viens si tu es un homme. Viens. Viens. C'est deux de vous. Avance, je l'égorge. Ne vous approchez pas. Ne vous approchez pas. Sinon, je vais l'égorger. Avancez. Ne vous approchez pas. Ne vous approchez pas. Salaud! On se reverra, sale bico! On se reverra!
Bonjour, monsieur Benayoun. Bonjour, Lies, bonjour. Vous êtes matinal aujourd'hui, monsieur Benayoun? Matinal, hein? Mon père qui était rabbin, Allah yarhamou, تعرف كان يقول؟ Eh ben, il disait que le monde appartient à ceux qui se lèvent tôt et à ولادي ماشي كيما انتوما. أنا سيريو. أنا بادي نعرف. اسمع، sur mon bureau راك تصيب la liste des livraisons à faire. Salut. Monsieur Benayoun. Je الله حبيت نهضر معك بصح زعف. أنا زعف. Qu'est-ce qu'il y a? Vous savez que je dois boxer contre Gomez. Oui, et alors? J'ai besoin d'un petit congé du Ah là, les vacances, il y a des déclasses. C'est fini. C'est important pour moi. Bon, نعطيك يومين. C'est 2 jours, pas plus. 2 jours, pas plus. La liste des livraisons. بس؟ غاول. كونجي. دائما يعرفوا غير كونجي. لازم ديستونس بينك وبين صاحبك. فوالا هاك الضرب. وما تضربش حتى. نافونسي يا اخي. نافونسي شويه. ها. فوالا. روح. ما تدناش. توجور ديستونس. فوالا. شوف. اتفقوا بسرعه. لازم تضغط. مت حيد نعلمك لا تكنيك تاع الذبيحه. تشدو هاك ترشق له الموس هنا مليح في الرقبه وتطلع له راسه وبضربه وحده تجبد هاك. يا بابا فريمون قتلت على الصح. لازم ندافع على روحنا. هذه هي الدنيا. ريح. هذا شارجر هكذايا حكمه مليح. سيق صبعتيك كسر دراعك هكذا بيان. عين اقطع النفس حتى حاجه فيك ما تزغط. خمم اقرص. اوكي هاي هاك جرب هكذا هنا. فوالا كسر دراعك مليح. خمم امسك روحك شويه. خمم اقرص.
stop, doucement, Lies, doucement. On va faire une petite pause. Pourquoi? Pour discuter, pardi. Dis-moi, Lies, Mimiche le solitaire, tu l'as revu? Oui, je l'ai revu. Je le vois tous les jours dans mes rêves. Je t'avertis, Lies, je ne plaisante pas. Je sais que tu l'as revu. Où ça, s'il vous plaît? Ah, ça, je ne sais pas. Mais je suis sûr que tu l'as revu. Mimiche n'est pas fou pour venir à Alger. Il était à Alger. Il se cachait à la Casbah. Et toi, Lies, tu connais sa cachette. Écoutez, monsieur l'inspecteur, moi je vous conseille d'aller voir Tchik-Tchik, peut-être lui. Je t'avertis, Lies, la prochaine fois, c'est pas à Bir Kadem que tu vas te retrouver. C'est à Lambèze. Mais moi, j'ai rien fait. Où tu étais samedi soir? Au cinéma. Avec qui? Avec une amie. Une amie? Et qui c'est cette Fatma qui va au cinéma? Elle s'appelle pas Fatma. Elle s'appelle Maria. Maria! Monsieur se paye une pied noire. Fais gaffe, Lies, te moque pas de moi, hein. Sinon, ton compte est bon. Vous n'avez qu'à vous renseigner, monsieur l'inspecteur. Oh, je t'avertis. On se reverra. طولها الياس قلنا له على 8 راهي 28 ما تقلقش ميميش دوك يجي عاوني تشوف كرافطه هذه رحم بابا خلاص درتها بالمقلوب اللي موافي يمشي بالحفايه ينسى صباطو شفناكم نتوما سيفيليزي هاي فرات يا سيدي شوف ها نشوفوا راك تشبه الكابون. انا نشبه البونديه ماشي بوليسيه لا. بونديه ولا بوليسيه كيف كيف. السلام عليكم. على السلامة يا سي. واش هذا وين؟ عبالكم شكون جاني شاف لي اليوم في الصالة؟ شكون؟ الانسبكتور سيمون. واش يحب؟ حوس على ميميش لو سوليتير، اش قلت له؟ قلت له راه شاف تشك. هاي هذا بلياس. شحال يا خويا موين عليك شحال مقلق. شبابه؟ راه يشعل. راك لا كلاس. ولول كاع. سبحان الله. طرتو. راك شحال ياس؟ لا كلاس صافا. الدنيا كاع. راك واجدين؟ واجدين. واجد؟ واجد. باريوس هذا قتل كبير، عنده مقتل من خوتنا العرب، وعنده خيوط صحاح مع البوليس والمافيا. هو مافيوزي. واحد النهار الخدامين تاع الوزين تاعو داروا لاكراف، المسؤولين كاع قتلهم، والاخرين كاع حاوسهم. هذا هو باريوس، قتل العرب وشرب الدم. هاو السينياله. فهمتوا؟ احنا بوليسيه. امشي خيل سقاير وش حب عندي هذا روح امشي خيل سقاير وش حب عندي هذا روح اللي انا تربحك Oui, je suis d'accord.
Ne bouge pas, Barrios. Allez, ouais, les mains. Les mains sur la tête. Assis-toi. Allô? Bonjour, madame. Madame Barrios. Ah, c'est madame Barrios. Oui, mon mari. Oui, il est là. C'est moi, monsieur. Non, non, votre mari est là, vous n'avez pas peur. Comment? Vous le passez? Ah, c'est impossible, madame, hein? Nous partons en voyage. Allez, au revoir, madame. Allô? Mais qu'est-ce qui se passe, là? Allô, réponds. Où sont les armes? Charles. Les armes. Les armes, elles sont où, les armes? Là. Où Charles, ça? dans l'armoire. Là. Ici? Là. Mettez main derrière le dos, Barrios. Allez, plus vite. Plus vite que ça. Voilà. Qu'est-ce qui se passe? Allô? Allô, répondez. Réponds-moi, Charles. Allô, c'est moi. Qu'est-ce qui se passe, mon Dieu? Allô? Marcel, le chef de la bande, m'a giflé. Il a insulté mon père en le traitant de sale gitan. Il a menacé de nous chasser du quartier et de brûler notre maison. Il a dit que ceux qui aimaient les Arabes n'avaient qu'à aller vivre à la Casbah. Maintenant, j'ose plus sortir dans le quartier. Les gens me montrent du doigt en disant la voilà la salope qui sort avec un Arabe. Les salauds. Et ton père, qu'est-ce qu'il a dit? Tu veux que je te le dise? Tu y tiens vraiment? Oui. Il a dit qu'il voulait pas que je sorte avec un Arabe. Il m'a même menacé de me tuer si je continuais. Écoute, Lies, je suis une Française et toi un Arabe. Ça peut pas marcher, c'est pas possible, tu comprends? Oui, tu as raison. Au fait, j'ai reçu la visite d'un policier. Ah bon? Qu'est-ce qu'il voulait? Il voulait savoir si on était ensemble samedi soir au cinéma. Et qu'as-tu répondu? Je lui ai dit que oui, bien sûr. Maria, tu es une brave fille. Tu es un garçon formidable. En tout cas, je regrette rien. Bon, au revoir, Lies. Je te raccompagne? Non, c'est pas la peine. Vaut mieux pas. مزيان الله يعينك. بوليس امشي. واش كاين؟ بوليس امشي معنا. Alors, champion, on résiste aux policiers maintenant? Je ne savais pas que c'était des policiers. Ah, je vois que ton ami Mich t'a appris de bonne manière. On balafre les pauvres gens, on vole les voitures, on attaque les policiers qu'on soulage de leurs armes, et pour finir, on égorge comme un mouton un honorable citoyen français. Bande de barbares. Dis, tu veux que je te dise comment ton ami Mich a égorgé Barrios? Tu veux le savoir? Comme ça. Comme ça. Hein? Tu vois? Écoute-moi bien, Lies. Nous avons toute la nuit pour causer. Moi, je pose des questions. Et toi, tu réponds gentiment. D'accord? J'ai dit d'accord. Oui, oui, oui. Est-ce que tu as revu Mimiche depuis son évasion? Non, je ne l'ai pas revu. Tu mens. Je ne te crois pas. Je jure devant Dieu, je ne l'ai pas revu. Et lui, il n'a pas cherché à te contacter? Moi, j'ai cherché à le contacter. Je suis allé voir sa sœur et il m'a dit que Mimiche n'est jamais venu la voir après son évasion. Elle m'a dit aussi que Mimiche, il m'en veut à mort parce qu'il est en prison à cause de moi. Que jamais il me pardonnera. Menteur. Tu es un menteur. Il ment comme il respire, ce type. Écoute-moi, Lies. Tu es un bon boxeur. Mais j'ignorais que tu étais aussi comédien. Alawa, fais venir le gardien d'usine.
Toi, Lies, non seulement je suis convaincu que tu as revu Mimiche, mais je crois même que tu es un de ses complices. Où étais-tu hier soir? À l'entraînement. Et après l'entraînement? Je suis rentré à la maison et je ne suis plus sorti. Tu as des témoins? Tout le quartier m'a vu rentrer à la maison. Mais personne ne t'a vu ressortir par les terrasses, bien sûr. Regarde bien cet homme. Regarde-le bien. Il était à l'usine avec ses complices. Allez, parle! Non, je ne connais pas lui. Lui, il ne connaît pas. Moi, je connais Antar. Antar, c'est tout. Lui, il ne connaît pas. Bon, emmène-le. Allez, emmène-le. Tu sais qui c'est, Antar? Hein? Tu sais qui c'est? Je sais que tu le sais. Mais je vais te le dire quand même. Antar, c'est Mimiche. Mimiche, le solitaire. On n'oublie jamais que les boxeurs finissent toujours par se découvrir. Et je te jure que ce jour-là, je te mettrai KO. الياس قعد محبوس في السر لمدة يومين، وفي اوقات مثل هذه كلام المدرب نتاعو كان مازال في وذنيه. ما تهبطش لاكارد ديالك الياس، ما تهبطش لاكارد ديالك تربح. وبالفعل في هذوك اليومين الياس عمره ما حبط لاكارد ديالو، ولما الشرطة ما كان عندها حتى دليل تلزم عليها تطلق سراحه. هاي فرد شفيق بالله قلبك عليه. هاي فرد شفيق ولا رجل مبروك عليكم العقوبة زواجهم. لاباس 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 مبروك عليك وليدو تختم ان شاء الله والعقوبة لزواجك وللوليدات. مبروك عليكم. مبروك العقوبة لزواج ان شاء الله. مبروك يا وليدي مبروك. سلم قدام اللي سالك اليوم في الختانه يقعد فال، لخاطر هذا النهار يقعد في التاريخ. ترتقت يا الخوات، ترتقت في الشرق، في الغرب، في الجزائر، في الصحراء. وش اللي ترتقى من ابو علم؟ الجهاد يا الياس، الجهاد. جبهة التحرير الوطني، الفرون ليبراسيون ناسيونال. Grave désordre en Algérie. Dans la nuit du 31 octobre au 1er novembre, des bandes armées ont attaqué en 30 points du territoire. Le bilan fait état de 8 morts et de nombreux blessés. Les dégâts matériels sont évalués à plusieurs centaines de millions. Il ne s'agit pas d'attentats localisés, mais d'une action soigneusement montée et coordonnée de l'Est à l'Ouest du pays. Dimanche 7 novembre 1954. De vastes opérations de police, au cours desquelles des milliers de personnes ont été interpellées, ont permis l'arrestation de centaines de suspects. Ce vaste mouvement permettra sans nul doute d'identifier les éléments terroristes qui ont organisé et déclenché la série d'attentats de la nuit de la Toussaint. Le Conseil général d'Alger a exigé que l'ordre soit fermement et rapidement restauré, les coupables sévèrement châtiés.
Le ministre de l'Intérieur et des Affaires algériennes a pour sa part déclaré: l'Algérie, c'est la France, et la France ne reconnaîtra chez elle d'autre souveraineté que la sienne. Notons enfin que le gouvernement général a dissous hier, vendredi 5 novembre, le parti nationaliste MTLD, soupçonné d'être à l'origine des troubles. Voyons à présent l'actualité sportive. ما على بالهمش لو ام تي ال دي ما عنده حتى علاقه بالجبهه. Le championnat honneur et boxe. C'est sûr دوك يحبسوهم كامل. catégorie que nous vous retransmettrons en direct à partir de تخلط لهم 14h. الكاقايه بحالك ما بقى فيها ما يتفرس. يما هذا انت الياس. وعلاه ما قلتليش يا وليدي باللي راك رايح تبوكسي وعلاه؟ ما حبيتش نهولك يما، هذا ما كان. باباك ساكن البحر وانا ساكنه المرار. يما ما تخافيش، هذه رياضة برك، هذا ما كان. هكذا كان يقول باباك الله يرحمه، الصيادة برك يا بايا، الصيادة برك. يما ادعي لي بدعوة الوالدين، تنفع الراجل وهي الصحة. يا وليدي الله يكون معاك ومع جميع المؤمنين. يما الله يعيشك. هيا سي الكونديستان، خاف لحد باش نخرج. بالعقل خلينا نلحف. شعري راه يبان. صافا سيقول منا. شوف خصك غير شويه ريحه تولي تبان مدام تاع الصح. هيا نخرجوا بصح كي نكونوا في الزنقه لازم نزعبل شويه. اضحك هيا خرج. Mesdames et messieurs, un peu de silence s'il vous plaît. Le troisième combat de la soirée dans la catégorie moyen va opposer le champion d'Alger, Jean-Pierre Gomez, à son challenger Lies Méziani. Le combat sera arbitré par M. René Autambré, arbitre fédéral. Jean-Pierre Gomez. Méziani est un boxeur nerveux. Il manque de technique. Il frappe fort. Alors surtout, évite le corps à corps. D'accord. Voilà. شوف خدم له لتحت، خدم له لتحت ما طف الجوش. Plus vite, plus vite, plus vite. اضرب جوش دروات. زين دوبلي جوش. صح. سي بون. Boxez.
Méziani fonce sur Gomez. Il la trouve ce dernier dans les cornes. Méziani frappe. Il frappe très fort. Encouragé, poussé par un public à majorité arabe, complètement fanatisé. Gomez est dans les cornes. Il subit le coup. Tente de se dégager de l'emprise de Méziani. Mais celui-ci l'en empêche en le poussant sous le regard de monsieur l'arbitre, complètement dépassé. Ce n'est pas un match de boxe. C'est un combat de rue. C'est une véritable corrida. Méziani continue son forcing. Uppercut, crochet, les coups pleuvent, notamment les coups bas qui obligent Gomez à baisser la garde. Ah, voilà, bravo Gomez, Gomez se dégage joliment grâce à son excellent jeu de jambes et à quelques esquives. Il oriente la boxe brute de l'arabe. Gomez est supérieur, largement supérieur à Méziani, mais Méziani hargneux, volontaire, crocheur. Méziani fonce sur Gomez, qui contre d'une droite son adversaire. Mais bon Dieu, que fait Gomez au lieu d'attaquer? Il laisse l'initiative à Méziani. Méziani avance. Il se rue sur Gomez, coincé dans les cordes. L'arabe frappe, très dur. Mais c'est incroyable. Gomez ne peut pas se dégager. Oh là là, c'est pas possible. Gomez reçoit au visage. لكش ما خلو لك نفهمك على جبدة لي السلاح ما عرفش ميميش سيدي هاي نطلب السمح لك السمح يا ميميش على ركيبي ما تقتلنيش يا ميميش دي واش تحب علاش خلاص يا ميميش علاش انت اللي تحب يا ميميش ما تقتلنيش يا ميميش ما تقتلنيش سامحني يا ميميش intervient et sépare les deux boxeurs. Méziani. Autour de Gomez, comme une bête sauvage. Le voilà qui sourit à nouveau sur Gomez. Les coups pleuvent, sans discernement, infatigable ce Méziani, infatigable. Il cherche visiblement le chaos. Non, il le cherche. Il frappe. Oh, quel fou, Gomez. غنسلك من غوزي هذا بورتيباك زيد طاح فيه غوزي واحد اخر. S'agrippe à Méziani. Celui-ci réussit à se dégager. Il frappe. Oh là là, Gomez courageux, ne tombe pas. Il ne tombe pas. Méziani se déchaîne, quelle force. Oh là là, Gomez reçoit une droite à la tente. Ah, une passive. Méziani. برافو الياس هذا جيبها. الياس في هذا النهار 7 نوفمبر 1954 كان خاض آخر مقابلة نتاعو في الملاكمة. نهارات من بعد تلقى عليه القبض. في جانفي 1955 طلقوه وحرموا عليه الدورة في العاصمة. في 10 جوان 1957 الياس طاح في ميدان الشرف وسط معركة الجزائر بسلاحه في يده. ميميش السوليتير اللي رجع ميميش السبع طلع للجبل في 1957 بعد معركة الجزائر، وفي 62 بعد الاستقلال ما بان حتى خبر عليه.